Ужыда шебеш саслы юришсен пәдемрашери кеміл зазлы конкурс фестивальде тіл бүлжеш. Вылқы жал шерінбешіміш худыртыря. Пулдарулы ғуяне Чавашен, Пушкар, Туда Республикинжи, Чембер, Пенза, Оренбург облачынжи да Пидер хулызенжи юришсен худшынжеш. Шул зелене хирдеген конкурс-фестиваль кажалда эстрады дада хальхи майла илем летне чавашырызине шарандарагансыне, шаванбегех вазине итлеме камалагансыне бухры. Ян-ян гаяган юры жемин илемне барнелеме чавашлық управшизембе парданах тәрлі регионда бурнаган вондвада качыбағыр тада пулдарулы хушканезем сцены жіне духрыш. Саванышлы конкурс, эбір Шубашкара юрада бар. И ялана шамрык хирзене, качизене метр жапы. Тюрезем юрышсене тәрлі енлен хак паджеш, актер болдарулықне, сцена ішінде тұткаларыжа, вокал асталықне, наци думнеге шуда елжеш. Чима турда пулдарулы юры ыстыне свеласы елме шомыл булмары. Фестивальде гран-прие Пошкартпеге Кристина Суслова девешра. Конкурса хучанызенчен хыжы бірі пуласлахра чаплы юрыш пулмазанда, кәмәлсазы тәрлі регионды пулдарулық шынныне бардаве бухма, шене әтсе мушма майбаджа. Менженес ялан, баранан манран, шалдара гучам хура-хуралыган. Республика Галармбали, Юлия Дюкова, Олег Цыпленков, Василий Дворников.